Txawm hais no rau nej na, kuv nyob Ka Xim, Mees Ka Xim, Npab Naj Xu. Leej twg xav toom kas ntuj kho mob, tshuaj kuj muaj ntau yam kho, tab sis mas kuv hais rau nej hais tias kuv ruam ruam kuv tsis paub ntau lam xa me ntsis tuaj rau nej saib. Cov Hmoob pes npov vas, pes ib yam li tias mob qau noj ntshav na, mob qau noj ntshav tso zis ntshav qab zib, mob uas xeeb pas xaj, nws yog mob raum muaj txeeb zeb, qau dab peg, mob ua yeeg qawj yeeg to, nws muaj ntau yam mob, mob plab kem os. Tej los leej twg toom kas tuaj kho tau na. Kuv yog Zaj Xob Xyooj nyob Npab Nas Xus, kuv thiaj muab kom vauv muab lub xov tooj no thaij kuv xa rau hauv Fev, nej leej twg toom kas los hu rau kuv tus npawb xov tooj no, lav cuaj teeb taub no, hu thaum lub sij hawm twg los puav leej tau. Kuv puav leej nqa nrog nraim ces leej twg xav tuaj kho mob tuaj tau na. Kuv ruam ruam, qhov no kuv nyob hauv tsev kuv kom vauv thaij. Lub ntawm no yog kuv lub thaij dab tshuaj thiab thaij neeb, hais rau nej paub leej twg xav tuaj kho tuaj tau na. Nws noj cov tshuaj kho yuav kiag tau mus noj los yeej tau, ho nws yuav yuav tshuaj rau cawv, cov neeg uas yam no thiaj li nws ho haus tau tshuaj txhaum rau lub cev lawm los kuv kuj muaj cov tshuaj los txiav. Cov tshuaj txiav, cov tshuaj haus yeeb dub txhaum, haus yeeb nees txhaum yog cov no. Tuaj kho tau cov neeg mob duav mob ceg, muaj huv huv na. Nws muaj ntau yam tshuaj ua pob thoob plaws lub cev es tsis paub nqig, kuv kuj muaj tshuaj los kho na. Es leej twg xav toom kas tuaj kho los tuaj tau na. Hais no rau nej xwb, es thov tsis paub ntau thiab paub me no qhia rau nej, leej twg ho muaj mob los tuaj kho tau. Kuv nyob Ka Xim Nas Xus.